saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ wa kelĩ wa matukũ elĩ, mwainĩ wa mũonza mwakanĩ wa 2024, nĩ ũkethana na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, vala tũkũetea maũvoo ũndũ mekĩkie vaa nthĩ ya Kenya. O tondũ twĩsĩ, mĩatĩanĩo mingĩ nĩyĩthĩiwe isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya, amwe maileana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, na angĩ ĩndĩ maileana kana methĩwa ĩndĩ maivulana na mũika wa Gen Z me imamai, ĩndĩ ala mekũtw'ĩka kana matũmiwe kuma kauntinĩ o imwe, ĩndĩ kũsiĩĩa maandamano kana mĩatĩanĩo ĩla ya mũuo ĩendeew'e nĩ amũika ma Gen Z. Nĩ amwe ma maũvoo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na aa nĩ amwe ma maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ithokoo katĩ wa Gen Z na mũika ũngĩ mũtomo Kitui kũkũsĩĩwa ovisi wa CDF na mũkawa wa mũyũmbe Mũtuse ũiseseewa ĩvindanĩ ya maandamano. Maviasala ta vengi na supermarket Masakũ kũvingwa kumana na mũatĩanĩo ũmũnthĩ. Mũatĩanĩo wa kũleana na Ruto kũtwaĩĩw'a Ilovi, andũ elĩ maikwata maũmĩsye ma isasi Mombasa. Na ene nthĩ Masinga kũlea kũatĩanĩa maũndũ kĩlĩonĩ mbunge kya Kangundo mayĩendeea o ta tene. Vilingi wa maũvoo. Neenany'a naitũ nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na twĩambĩlĩlya nĩ kwa kũsiĩwa ithokoo na ene nthĩ amwe kũũmĩa sokonĩ wa Mũtomo Kitui kya Ĩtheo, kauntinĩ ya Kitui, vala amũika ma Gen Z na ala meĩtwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo kũkomana na nguthu ya amũika ala meĩkuĩte mĩio myai ya kaũ kũmasiĩĩa maikatwaĩĩsye mĩatĩanĩo Kitui kya Ĩtheo. Amũika asu na ala meyovete na mĩio myai ya kaũ ĩtina wa ũsindwa vinyanĩ amũika ma Gen Z vamwe na maovisa ma volisi nĩmaweta kana maumĩtwe kauntinĩ mũtũi ya Makueni nĩ ovisi wa mũmbunge wa Kitui kya Ĩtheo kũsiĩĩa amũika ma Gen Z maikatwaĩĩsye mĩatĩanĩo, vala namo mathingĩlĩĩla kana mĩatĩanĩo nĩkũendeea maileana na ĩtambya ya mũmbunge wa Kitui kya Ĩtheo ya ũkwata mbau Finance Bill vamwe na kũleana na ũthũkũmi wa ovisi wake wa NGCDF. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Amũika mbee wa 500 nĩmeyumĩlya kwa wingĩ na kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo Kitui kya Ĩtheo sokonĩ wa Mũtomo maileana na ĩtambya ya mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo Rachel Gakii Nyamai ya kũkwata mbau mũtalatala wa kĩlovia kana Finance Bill ya mwaka wa 2024, 2025. Maandamano asu na ala mavalanywa nĩ amwe ma amũika na ala meovete na mĩio myai, kĩndũ kĩla kyonthothea nduthi sokonĩ wa Mũtomo na kũtambaĩkya maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya, vala mũndũ ũmwe wavikĩa na kũkwata maũmĩsye. Amũika maitũla mũtĩ mũyumbe Rachel Gakii kwondũ wa kũkwata mbau mũtalatala ũsu wa kĩlovia Finance Bill vamwe na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi wa CDF. Ũmũnthĩ twĩ na maandamano ma mũuo, na nĩ makosa mũno andũ kũkomboa kuma vandũ vetawa Emali, metwe vaa Mũtomo, mokovũa andũ maitũ. Kĩndũ kyu nĩ kĩthũku mũno, na twenda kũtavya Gakii kana mena mwana wake wĩtaa Dominic, ũla wasya mbesa nĩ syake, amanye kana ĩvinda ya syana sya andũ kũtũmĩka naĩ nĩthelile. Na tũkwasya kana kĩla vandũ kũka oyu na akĩthi, tũkendaa nake vũu mpaka esa ũtũtavya ĩ, mbesa sitũ sya CDF atwaa va. Amũika asu na ala meovete na mĩio myai ya kaũ, ĩtina wa kũsindwa vinya nĩ amũika aa ma ĩkundi ya Gen Z na ala metwaĩĩsye mĩatĩanĩo nĩmaweta kana mekuĩtwe kuma kauntinĩ mũtũi ya Makueni nĩ ovisi wa CDF Kitui kya Ĩtheo no kana kũka kũsiĩĩa amũika asu ma ĩkundi ya Gen Z na ala matwaĩĩsye mĩatĩanĩo mekatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya kũleana na ĩtambya ya mũyumbe Rachel Gakii Nyamai vamwe na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi wa CDF. Akamojoke thirũ ĩngĩ. No tũkenga. Wambua David. Kuma vandũ vya Kĩbosi kuma kĩndũ. Sawa. Na nyie nĩtiwe. No. Nĩ ofisini vangu wa nĩ. Mwĩte syĩtwa. Wetwa nĩ wetwa Dominic. Dominic. Amwĩa. No kwĩtwa. David sawa. Matũma ndotonĩ kũndũ. Sawa. Akuka va. Kũyĩ tũtũkĩte kwĩkata kũpinga maandamano. Ũsu nĩ nyau. Tũthi kũsiovisiwe ndũkavĩ. Ndũkavĩvwe. Ndũkavĩvwe. Nĩ sawa. Kalala mĩtũkĩ asikalĩ mokĩte. Ndwanua. Mwe, mwe wayu. Nĩ ya mwana tano. O na wĩ o vo nĩ kana kĩokonĩ kya ũmũnthĩ masyĩtwa ana ma andĩki ma maũvoo nĩmeũthyũũka mĩtandaonĩ meiweta kana andĩki asu nĩmathoketw'e nĩ amũika ma ikundi ya Gen Z na ala meũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo no kana kũmanenge matangaso ma mĩatĩanĩo ya ũmũnthĩ, maũvoo ala mate ma w'o, vala andĩki asu makwĩsilya kana masyĩtwa moo menyaĩĩkasw'a no kana kũmekĩa mũisyonĩ na kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩli ila syĩyovete na mĩio myai ya kaũ na ila syumĩtw'e kũya kauntinĩ ya Makueni no kana kũka kũkita na amũika ma Gen Z na ala meũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo. Ĩndĩ syo twĩ na demonstrations sya amani, lakini tũkie kwa mũuo. Na Dominic tethĩa omonĩtye andũ kuma Emale, Mutha, Ikanga. Osema mwana, amoya Kibwezi, amoya Lala Maneli, amoya rungu sya mĩkyothoka na plastics. Na mavĩsĩ asu, na mathoyoki, mavĩsĩ asu nĩmatũvũa. I have injuries all over here. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Kanga Kyatune, ĩla ĩkwĩ Kitui kya ĩtheo, Cyrus Musyoka, na ũla wakwatĩanĩa na amũika, nĩwatũla mũtĩ ĩtambya ya mũyumbe Rachel Kaki kwondũ wa kũkwata mbau mũtalatala ũsu wa kĩlovia, aiweta kana ndanaaĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ ma Kitui kya ĩtheo, na yu Kaki nĩwaĩle kwĩthĩa aineena wasya wa ene nthĩ ĩla wĩ mbungenĩ nene, ĩndĩ ti wendi wake mwene. Kwananisha na ũndũ mheshimiwa witũ wa kĩlĩo kya mbunge kya Kitui South ũnatwĩkie na mwĩta wa misrepresentation, kana analea kũneena wasya witũ kyaũ mbungeni. Ĩla ithyĩ andũ ma Kitui South tũnasya twenda vote ya no mbungeni, nake anasya kyaũ? Yes. Nĩ ithyĩ andũ ma Kitui South na wanarika ma Kitui South ala twĩ ũnĩ wa Kitui South na tũkaka Kitui South kyaũnĩ, twĩkĩwa twĩanĩe na nĩ haki yitũ twĩke maandamano mũthenya wa ũmũnthĩ. Nĩkyo kĩtumi twĩ vaa nĩ kenda tũ express our displeasure. Na twĩasya, ithyĩ ta wanarika ma Kitui South, tũianĩe still nĩ ũthũkũmi wa silikalĩ nene ũla kwĩ ene nthĩ ma Kitui South na mheshimiwa witũ Doctor Rachel Kaki. Ithyĩ ta ene nthĩ ma Kitui South, nĩtũmũkũlya, moving forward, ĩthĩa mbunge ndĩdisolviwa, moving forward, mheshimiwa witũ, woni na wendi wa andũ ma Kitui South, avote new'o mbungeni. Amũika ayu meenda kũkomana na mũyumbe woo Rachel Kaki Nyamai metho kwa metho no kana amelesye nĩkĩ ũnakwatie mbau mũtalatala ũsu na nĩkĩ ũkũtũmĩa ovisi wa CDF naĩ. Kaki, yu tũũneena ũkethĩe vaa, nĩ kana tũmũaddress. Maandamano, nĩwe tũkwenda akeke vaa tũmũtavye our grievances. Our grievances. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Mũtomo Kitui kya ĩtheo va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kũngĩ, maovisa ma volisi sub-kauntinĩ ya Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nĩmalasimĩka kũtinda masesee maovisi ma CDF na mũkaawa wa mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse ndũkavithũkĩwe na kwanangwa nĩ amũika ma Gen Z ala matwaĩĩsya maandamano sokonĩ sya Makĩndũ na Emali, mailana na ĩtambya yake ya kũkũnĩa kura mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024 na ũtongoi wa ũlũsani wa silikalĩ ya President William Ruto. Nthĩnĩ wa maandamano aa, ala matia mwanake ũmwe na ũla ĩtũlĩte ngalĩnĩ maandamanonĩ sokonĩ wa Emali ate thayũ, amũika aa ala matinda masembanĩtye na maovisa ma volisi na kũvĩngĩĩsa ũtandĩthya nĩmawetaa mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ nĩmekwambĩĩa kwosany'a saii kũvetanga ovisinĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ Mwengi Mutuse. Ken Mũlinge ena maũvoo. Nĩ amũika aa ma Gen Z ala wa kelĩ ũũ matinda maithaũka ĩthaũ ya mbaka na mbĩa na maovisa ma volisi kuma sub-kauntinĩ ĩĩ ya Makĩndũ, ala maekie amũika aa kũvĩvya lelũ na taili sya ngalĩ na mbonge sya mĩtĩ matoetwe vinya mũndũ ũmwe kũsesea maovisi ma CDF ma Kibwezi West na mũkaawa wa mũmbunge Mwengi Mutuse. Nthĩnĩ wa ũtũmani wa amũika ala mekuĩte mbonge sya mĩtĩ na maandĩko ma kũleana na kĩla kĩendee vaa nthĩ ya Kenya, nĩmaweta mavanĩĩe kwosany'a saii kũvetanga ovisinĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ Mwengi Mutuse ũla ũnakũnie kula ya yĩĩ kũvĩtũkĩthya mũswada wa Finance Bill ya mwaka ũũ. Mũswada ũla ũnekiwe ĩtheka nĩ President William Ruto maiweta mũmbunge ũũ tona amavũthanĩie nĩkwĩthĩwa aingĩ mai mawĩanĩ. MP wetu Mwengi alitusaliti. Utakubaliaje finance bill wakati sisi wenyewe ni mahasla? Jamaa hatujali. Unaona jamaa amekuwa serikalini, anachukuliwa, anarudishwa tena. Aende, aende. Tulienda saa 12 kumchagua. Hivyo hivyo ndo utamtoa. Utamtoa hivyo. Mimi nasema, Mwengi atoke. Amũika aa kuma mũsyĩnĩ wa Makĩndũ mambĩĩsya maandamano mwendonĩ wa saa 4 sya kwakyanĩ vala mavingie lelũ wa kuma Mombasa kũthi Nairobi na kwambĩĩsya kũvĩvya taili lelũnĩ ũũ. Mbee wa kwambĩĩsya kũthamasya mateleva ala me lelũnĩ ũũ kwa kũmetya mbesa nĩ kana mametĩkĩlye kũvĩta lelũnĩ ũũ ĩkinya ĩla ya kũsĩwa ĩngĩ sokonĩ wa Emali. Vala mwanake ũmwe ũkũũ wa katĩkatĩ ũla eĩ anasoe lolinĩ yĩmwe aĩtye sya metho kuma vala ve ndeleva ũvonokie na avalũka na kũkunywa nĩ loli yĩĩ na kũtiwa nĩ thayũ vau kwa vau. Vala amũika aa mathingĩlĩla kũendeea kũkwatĩanĩa na amũika angĩ vaa Kenya kũsukumĩa mavata ma amũika na Akenya kwĩkala me eanĩe. Sisi kama vijana tumechoka, hakuna kazi, tumepromisiwa makazi from tangu tuwachague, na kwa sasa hakuna kazi yoyote tumepata. Kwa hivyo leo tunasema tuko kwa barabara nyumbani. Na waache kuua vijana. Hatuwezi kubali kukuwa na a society where we promote religion more than kujenga viwanda kwa kuletea wananchi kazi. Hatuwezi kuwa tunatoa sadaka kila siku kujengea makanisa na hatuna faktoria za kufanya kazi Kenya. Vaa maikũlya kũseũvw'a kwa mĩtũkĩ kwa nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC nĩ kana mosany'e saii sya kũvetanga abunge ala manakũnie kula yĩ mũtalatalanĩ ũsu ũla ũnavanĩe kwambatya koti na ngalama ya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya. Tumechoka, hakuna kazi, tumepromisiwa makazi from tangu tuwachague. Waweke IEBC. Let IEBC be reconstituted immediately. Na tuweze kuitisha wale wenye walikuwa wamevote yes, warudi nyumbani. Warudi nyumbani. Wenye walivote yes, warudi nyumbani. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Maandamano ma kũleana na ũtongoi wa President William Ruto nĩmaendeea ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi na malelũnĩ kĩvathũkany'o ma Ilovi, vala ene nthĩ meyumĩlya kwa namba nene kwonany'a ũthatu woo na silikalĩ ya oyu. Kavindanĩ kau, kyama kya ODM kwĩsĩla kwĩ mũtongoi woo Raila Odinga nĩkyaweta President William Ruto ndesa ĩtanany'a na ikw'ũ vamwe na maũmĩsya ala maovisa ma volisi maendee kũete kũla kwĩ ene nthĩ. Vala ODM ĩkũweta kwĩkw'a ĩtheka kwa mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024 nĩ wonany'o wa silikalĩ ĩveniwe ũkũmũ kumana na ene nthĩ kwasya mũĩkĩĩo nayo. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsye livoti. Maandamano ma kũleana na silikalĩ ya oyu nĩmaendeea kwa mũthenya ũngĩ vaa Ilovi. Ĩmwe ya mĩtaa ya kĩviasala vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi ĩvĩngĩsĩka kumana na muutĩ wa maandamano ano. Kwa ĩvinda ĩmwe, maovisaa ma volisi mailasimĩka kũsiĩĩa ene nthĩ ala meĩkuĩte masandũkũ mena ĩvango ya kũmatwaa nza wa myako ya mbunge. Ateo maovisaa ma volisi me ngũnũ kũĩkĩĩthya maandamano aa mainanyaĩĩka na kũvika myakonĩ ya maovisi ma mĩvĩa ya silikalĩ nene, mbungenĩ, vamwe na mawĩkalo ma ngavana na mbunge ya kaunti Ilovi, yaani City Hall, myako ĩla yakũnĩkie mũno ĩvindanĩ ya maandamano ma kyumwa kĩvĩtu. Ũndũ wĩ vo, maandamano aa nĩmakũsĩwa lelũnĩ mũnene wa Waiyaki Way na ũla ũkwatanĩtye kaunti Ilovi na Nakuru. Mayakana ala mũtaanĩ wa Kangemi, ateo maovisaa ma volisi mainetĩkĩla mĩatĩanĩo ĩĩ yĩthengeea taoninĩ wa Westlands o na vanini. Na kwa ĩvinda ya mbee ayĩyumĩlya wandanĩ kũneenea muutĩa wa maandamano aa, mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwĩsĩla kwa kyama kyake nĩwathingĩlĩla nĩmeũkwata mbau maandamano aa ma ene nthĩ na ĩtambya ya President William Ruto kũlasimĩka kwĩkya ĩtheka finance bill ya mwaka ũũ nĩ wonany'o wa silikalĩ ĩte na ũkũmũ kũla kwĩ ene nthĩ, na no nginya mbunge na ovisi wa President itongosye nthĩnĩ wa kũola budget syoo, na President Ruto ayĩthukĩĩsya ũndũ ene nthĩ meũmũtavya. Listen to what the people are saying and not to our own voices. The young people have spoken in plain language that should be clear to everyone. Let's not be vague. Let's just do what the young people are telling the government to do. With fresh memory of the invasion of parliament and standing threats for occupation of the executive seat of power, these two institutions must have an honest introspection on their contribution to our current predicament and take measures to lessen the taxpayers' burden. What happened on the 25th of June 2024 amounted to a vote of no confidence in the Ruto regime. It is clear that this fact is totally lost on Ruto. Ta kyama nthĩnĩ wa kĩeleelo kya kũtetea mwene nthĩ, ODM nĩyaweta nĩyambĩĩsye walany'o wa kũmavetanga kuma ivĩlanĩ ayumbe thanthatũ ala kwa myaka ĩlĩ oyu methĩĩtwe maivĩtũkĩthya mĩtalatala ya silikalĩ ya kĩnandũ ũte na mũũngamo wa kyama na kĩĩo kya ene nthĩ isionĩ ila masakũĩtwe. ODM shall initiate and lead recall processes in the following constituencies in light of the current office holders' repeated violation of their sacred oath and the wishes of their electorate. Number one, Gem constituency. Number two, Bondo constituency. Number three, Navakholo constituency. Number four, Kajiado Central. Number five, Ikolomani. And lastly, Suba South in Homa Bay. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ kwa kũsĩĩwa wanangĩko mwingĩ mũno wa malĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa ĩtina wa maandamano ma ũmũnthĩ, vala nduka syavunzw'a na ngalĩ kauta kũvĩvw'a katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa. O na wĩ o vo nĩ kwa kũsĩĩwa nduuthĩ kavindanĩ kala amũika makimanga ũteli ũmwe na kwananga malĩ ngusanĩsyonĩ ila syothetheea mwene wa ũteli ũsu kwĩkya isasi na kũũmĩsya andũ elĩ, vala maovisa ma volisi mamwĩkĩa mbĩnĩ mwene ũteli ũsu. Nĩ livoti yake Angelina Musee. Maandamano aa na ala mambĩĩsye na mũuo nĩmaalyũkile masaanĩ mavũthũ ĩtina wa makundi ma kĩũng'endilĩ kũlikĩlĩĩla na kwambĩĩsya kũvunzya nduka na kũĩa malĩ ya ene nthĩ. O na wĩ o vo nĩ kwa kũsĩĩwa ngusanĩsyo na nduuthĩ ĩtina wa mwene mũkaawa wa Cafe Point vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa kwambĩĩsya kwĩkĩa isasi nĩ kana kũsiĩĩa malĩ yake kwanangwa nĩ ing'endilĩ ii, vala waũmĩsya andũ elĩ kwa kũmatha na isasi na ala maendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Makadara. Ala maathwa nĩ vamwe na Edwin Buffa wa myaka 24 na Rashid Gumza wa myaka 26, na ala, kwĩanana na maovisa ma DCI, elĩ aa me katĩ wa amũika ala makũandamanaa na mũuo kavindanĩ kala mũtandĩthya ũũ wekĩe isasi nthĩnĩ wa makundi ma amũika aa. O na wĩ o vo, mũtandĩthya ũũ nĩũvikĩie kwĩkĩwa mbĩnĩ vala ũendee na kũsiĩwa nĩ maovisaa ma volisi. Amwe ma amũika na ala me nthĩnĩ wa maandamano aa nĩmaelesya kana mei ma mũuo matanamba kũlikĩlĩlwa nĩ ing'endilĩ ii na ila syavunzya nduka na kwambĩĩsya kũya malĩ ya ene nthĩ, ũndũ ũla ũlasimĩthisye mũtandĩthya ũũ kwĩkya isasi. Hawa Somalia hawakuogopa, wakaendelea kurusha marisasi. Mmoja alikuwa na kanzu, wakaendelea kufyetua. Ikawa sasa hawa wameshikwa na hasira, wakaja wakaweka magari moto, maanake wana hasira ni magari yao wenyewe, ambapo hao ndio walianza shida. Polisi wenye tulikuwa nao, tulikuwa tunatembea na amani, tumetoka State House tukiwa na amani, tumechoka, sawa. Tulikuwa tunafanya maandamano ya amani, tulikuwa na peace. Polisi wenyewe wakatuelewa, wakatuachia nafasi, wakatupea guard. Tumetembea nao Mombasa nzima, tukatoka State House tukaenda Ferry, tukarudi. Tukiwa tunarudi, group ya kwanza ikapita, ya pili ikapita, ya tatu mimi nilikuwa naongoza. Kufika hapo wakiwa wamepita wote, hawa Somali wakaanza kupiga mapisto chini wakiwa wanatutishia. Mmoja akiwa amevaa kanzu akatoa risasi akapiga mwenzangu live, ameanguka hapo nikiwa naona. Lakini wanatumia bunduki kupiga watu marisasi. Wanapiga marisasi, wamepiga vijana wanne. Mmoja wao huyu ni ndugu yake, ndugu yake Kennedy ndio ameuliwa na amepigwa risasi ya tumbo. Sisi tunaomba serikali namna hii, tunataka justice. Huyo Msomali, justice. Huyo Msomali arudi nyumbani ama ashikwe, tumlete tumsalimie hapa. Tunataka kusalimia Msomali. Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Ĩtina wa isasi ii kwĩkw'a nĩo amũika ala meĩ na ũthatu mwingĩ mũno mambĩĩsye kũvĩvya ngalĩ kĩsionĩ kĩĩ, ũndũ ũla walasimĩthya volisi kwĩkya nzeve ya tear gas nĩ kana kũvalany'a maandamano aa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu make Angelina Mose, twambe kwosa ũthũmũo mũnini. Ĩndĩ tũtanamba kũthi ũthũmũonĩ, Gregory Muthama kana Saint Boy aĩtye, "Good evening, Carol." Akasya, "It is a shame for our leaders to hire goons come and fight against his own people who elected her because of bad leadership of selfish individual. Gen Zs will remain focused in bringing revolution to this county. Watching live from Kwa Wape, Autocheleni Massive, na ĩndĩ ũngĩ aketwa Kapen Pop mwene aĩtye, Embu Town tũsongete vamwe, maeke kũwa Gen Zs, please. Na ĩndĩ nĩ mawoni, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Maviasala maingĩ Masakũ ta vengi na nduka nene kana supermarkets ũmũnthĩ mekala mavingĩtwe, namo maovisaa ma volisi maisembany'a na andamani ala me taoninĩ ũsu. Kũla kũvithũkĩiwe mũno nĩ kĩsionĩ kya Roundabout na nza wa vengi wa Cooperative, vala andamani aa meĩkwatĩtye mwaki. Maovisaa ma volisi nĩmalasimĩkie kũtw'ĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a makundi ma ene nthĩ ala meũmbanĩte kũndũ kĩvathũkany'o taoninĩ ũsu. Ivika mwendonĩ wa saa 9 kũituka, tũsĩla tw'onthe taoninĩ ũũ tũyĩĩ andũ ateo maovisaa ma volisi ala methĩiwe na ĩvinda yũmũ kũvalany'a amũika ala mekũandamana. Nĩ livoti yake Daniel Mwongela. Kuma masaanĩ ma kĩoko nginya wĩoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, maandamano ma kĩtai nĩmakũsĩĩwa kũu viasala mbingĩ syĩ o vengi, supermarket, kiosk, o ũndũ ũmwe na ivanda syĩkala syĩ mbinge, kũu atandĩthya maikĩsya malĩ yoo kũng'ewa nĩ andũ ala meandamana. Malelũ me kĩvathũkany'o ala maumaalĩte mũsyĩnĩ wa Masakũ maivingwa vyũ ĩtina wa andũ ala meandamanaa kũkwatya mataili na kwĩkĩa mavia manene malelũnĩ, ũndũ ũla watilĩĩla vyũ maũndũ ma ũtandĩthya, amanyĩw'a ala mesyokete masukulunĩ aingĩ maikwama vyũ. Polisi ndio wana protest, sio sisi. Cryptocurrency like blockchain, we don't have a leader. Unaona? Hata sasa ukiamua wewe ukuje hapa useme nataka XYZ, we listen to you, you are a node. O na ũu wĩ o vo, Amũika nĩmaelesya kana ona kũtw'ĩka nĩmeendeea na ũtwaĩĩsya maandamano, nĩmekwĩlĩwa nĩvatonyeka ateti maketha malikĩle maandamano aa na kũtũma ene nthĩ angĩ kũka kwananga malĩ, ũndũ ũla mendaa maovisaa ma volisi mose matambyo andũ ala mekwananga malĩ ya ene nthĩ na kũng'ea viasala syene. That we are not part of that. We are very peaceful to the very end. We demand our rights as per the constitutions. We cannot interfere with the rights of our citizens who are operating in their business. We do not want hooligans amongst us because we are peaceful protesters who know what we want. And if you are here under the influence of drugs or anything else, ama you have been paid by an affiliated group or something, we totally denounce that and we say that that's not part of us. And we wish to call upon the politicians. This is a revolution of the young people. Do not take part of it by sponsoring goons to come and destroy the demonstration for us. As we were coming here, there was roadblocks up there. We tried our level best to ensure the people disperse. And the same we will continue all the days we are going to demonstrate. We remain peaceful as a people. We are not going to tolerate any politician who is trying to infiltrate us. The eras of being bought are gone. And to the government again, we are not relenting until our demands are met. Hata vile mnavyoona tunabeba matawi, tunabeba firimbi, hiyo haisumbui chochote, haifungi biashara, haiui mtu. Matawi, mumeona wapi matawi imeua mtu? Hapana. So maandamano yetu ni amani, hao wenye wanaiba hatuwajui. Aingĩ nĩmathingĩla kana nĩmekũendeea na ũtwaĩĩsya maandamano nginya vala mũsumbĩ ũkwĩsa kwĩtya kĩkalo, angĩ mayendekethya Mũsumbĩ William Ruto evete kĩvĩlanĩ kwa kĩla meũweta kana ndethĩĩtwe ndatongoesya nthĩ ũndũ vaĩlĩte. If those demands are not met, we will continue demonstrating until those demands are met. Yeah. We will not give up. We'll demonstrate every Tuesday and Thursday until our demands are met. Ũndũ wĩ o vo, ĩtina wa maandamano ala matwaiwe mũthenya mũima vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, volisi nĩmesa ũlasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi, ũndũ ũmwe na kũtũĩkya isasi kĩsevenĩ, kũvalaany'a aandamani ala metwaĩĩsye maandamano aa ma mũuo ma kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto, o ũndũ ũmwe na kũsukumĩĩa wasya woo wĩw'ĩke. Daniel Mwongela, Ũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ũtee na maũvoo asu, amwe ma ene nthĩ kuma Masinga nĩmeyumĩlya na kũleana na maandamano ala matwaĩiw'e isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, maiweta mũtalatala wa ilovia ũla ũnaĩ na thĩna ta ũnalekilw'e nthĩ. Ene nthĩ aya nĩmaumie ũkany'o ĩũlũ wa imwe sya nzeke ila ineweta ta vena mũvango wa kũvithũkĩa mũsyĩ wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ, Joshua Mbithi Mwalyo. Maineena Kangonde lelũnĩ wa Kanyonyo Embu, ĩtina wa ũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo, nĩmaweta maandamano aya ta maminĩte kũete wasyo na ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩkonia na maũndũ angĩ ma vata. Nĩ livoti yake Ben Mũsaũ. Nĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, amwe ma ene nthĩ kuma kĩlio mbungenĩ kya Masinga kauntinĩ ya Masakũ nĩmeyumĩlya kĩsionĩ kya Kangonde lelũnĩ mũnene wa kuma Kanyonyo kũthi Embu na kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo maileana na mĩatĩanĩo ĩla yĩendeeye kwĩsa ũlikw'a vaa kĩlio mbungenĩ kya Masinga. Na tũmbanĩte vaa twĩ akaaji ma Masinga. Na tĩenda ũneeno tĩtavye Kenya yonthe na ndunia yonthe na andũ ma Masinga. Ũndũ ũmwe mũng'ethi ũla ũkwatie andũ ma Kenya yu tĩ kũũ kwitũ Masinga ndũkaetwe. Nithyĩ takũnie MP witũ Mwalyo kura na tĩamũkũnĩa kyongo kĩthũku. Na kitũ nĩ tĩ ũleana na maandamano nũndũ maandamano ĩtwonie maete ikw'ũ mbingĩ na maete asara nene. Kwoou kitũ tĩkũlasya nũndũ mũsumbĩ nũthaisye finance bill, tĩkũlasya andũ maekane na ngewa sya maandamano. Ekai kwananga ĩvinda yenyu mana mũyĩandamana, mũndũ alike mũũndanĩ aĩme, na mũyĩekana na ngewa sya maandamano. Ene nthĩ aya meweta mũtalatala wa kĩilovia ũla ũnaetete ĩvyũvĩ, mũsumbĩ ta ũnavikĩie na kũũvyaĩa na ĩtheka, na kwĩanana namo ve na vata wa kũkwatya maũndũ angĩ ma kwĩyendeesya. Kĩndũ kĩla kĩnaĩ controversial kĩnaneeneawa na andũ nĩ finance bill ya 2024-2025. Na after all that long cry, mũsumbĩ nũnamelekilye nthĩ. Etha ti siasa ingĩ syĩvithĩte vandũ vangĩ, andũ ala masyokie kumĩla ĩngĩ. Etha ti finance bill, mwĩ na ũndũ ũngĩ mwĩ naw'o. Na etha nĩw'o mwĩ naw'o, yu tĩtweteei Masinganĩ kana tĩmũsomethye somo. Ekai kwananga ĩvinda yenyu mana mũyĩandamana, mũndũ alike mũũndanĩ aĩme, na mũyĩekana na ngewa sya maandamano. Kĩtumi nĩkĩ? Kĩla mũnendaa kĩiwe nthĩ nĩkĩiwe nthĩ. O ĩngĩ nĩmaumya ũkany'o ĩũlũ wa nzeke ila syĩthĩĩtwe iinyaĩĩka ikonetye mũvango wa kũvithũkĩa mũsyĩ wa mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Joshua Mbithi Mwalyo, maiweta maandamano aya ta maminĩte na kũete wasyo wa malĩ ya mwene nthĩ. Tũmbanĩte vaa twĩ akaaji ma Masinga. Na tienda ũneeno tĩtavye Kenya yonthe na ndunia yonthe na andũ ma Masinga. Ũndũ ũmwe mũng'ethi ũla ũkwatie andũ ma Kenya yu tĩ kũũ kwitũ Masinga ndũkaetwe. Nithyĩ takũnie MP witũ Mwalyo kura na tĩamũkũnĩa kyongo kĩthũku. Andũ ala meũtinda maitisya mayasya mekũka mũsyĩ kwa Mwalyo, mooka meko at their own peril. Kĩla meonea vo nĩ vandũ voo. Ũndũ ũmwe tĩienda ngwamba nthĩ kũu Masinga, tĩĩsĩ vandũ Masinga vaendee maandamano. Eka andũ menda ũtumĩsya maandamano nza Kiambu na kũndũ kũngĩ matwetee kũu maĩvĩtwe na ala mamaĩvĩte. Masinga itũ tĩenda mũuo. O vamwe na ũu, mĩatĩanĩo nĩyatwaĩiw'a kĩlio mbungenĩ mũtũi kya Yatta, lelũnĩ mũnene wa kuma Thika kũthi Garissa, na kũvalaany'a maũndũ ma ũkui mũthenyanĩ mũima. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na twĩ o maũvoonĩ asu, kũu mĩatĩanĩo ĩkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, maũndũ ngalĩkonĩ sya kĩlio mbunge kya Kangundo nĩmeethĩwa na kĩvathũkany'o. Maũndũ kũu maendeea o ta tene ũtee na ũndũ amũika kĩsionĩ kĩĩ manathanĩte, na ĩngĩ ũtee na ũndũ andũ kĩsionĩ kĩu meũsũanĩa. Vala kyumwanĩ kĩvĩtu, namba nene ya ene nthĩ manaatĩanĩte, o na kũtw'ĩka kĩthito kyoo kĩnaminiwe nĩ maovisaa ma volisi. Ekali aa measya o na kũtw'ĩka mainaandamana ti wonany'o wa kana nĩ eanĩe nĩ ũtongoi wa President Ruto, ĩndĩ ve maũndũ maingĩ ala maĩlĩte kwĩanĩwa nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Boni Mũtisia ena maũvoo. Maũndũ ma ũkui, ũtandĩthya na viasala kĩvathũkany'o moneka maendee o ta tene nthĩnĩ wa isio sya Kangundo. Ũvathũkany'o na ũndũ maũndũ mevanĩĩwe ũmũnthĩ na kĩla kĩwetawa na amũika ta mekwĩthĩwa na mĩatĩanĩo ta isionĩ ila ingĩ. Nĩasya wasisya mũthenya wa ũmũnthĩ, o tondũ mũika meĩvangĩte kwĩka maandamano, nĩasya wasisya ũũ nĩ soko wa Kangundo, ũla o na ũtekwonekana na andũ. Nĩasya mbiasala siendee o ta kawaita, ithyĩ wana bodaboda tũendee na kũthũkũma. Kwoou kũũ kwitũ kwa ũkuvĩ, kuma kĩokonĩ, kũinethwa na thĩna o na ũmwe, kũinethwa na maandamano ma mũika. Amwe ma mũika maonany'a kũlea kwĩanĩwa kwoo nĩ kwĩthĩwa amũika ala angĩ matendumĩlya nthĩnĩ wa maũndũ ma mĩatĩanĩo, o ta ũu maendeea na ũkosoa ũsũngĩo kana maũneeni ma President William Ruto ũkony'a maũndũ ala maendee na ũthĩny'a nthĩ ĩno ya Kenya. Nĩna woo mũno ũmũnthĩ ũũ nũndũ amũika mainaumĩla. Watata ũsisya Mombasa, Kisumu, Ilovi, andũ asu nĩmambĩĩisye kũandamana. Tũikũandamana nũndũ nĩtũkwenda mũndũ yeyote aumw'e kĩvĩlanĩ kana aumw'e vandũ, lakini tunaandamana kwa sababu ya rights za Wakenya. Nĩnĩneethukĩĩisye speech ĩsu ya president ayĩ-interviewiwa, na ndaaĩsa ũvikwa vau ũnavikiwe. Nyie personally ndina wia nũndũ nĩnĩsĩ nesa kana ve makũlyo nakũlilw'e, na akũlw'a kuhusu kana kooaiwe, kana kakũniwe isasi nyanya, na weew'a asya ata, "Did the child die?" Mũndũ ũũ anasũngĩie makũlyo asu nginya naasya, "There is no remorse." Kwa hivyo, mimi nataka personally, youths watokee hapa, oyu oyu, tĩandamane nũndũ tĩandamanĩa rights sitũ. Tĩkateewa wia na tĩyũwa wia, ũkw'a tĩikaaĩthukĩĩw'a. Kwoou nĩkyo ngwenda andũ mekale maandamanĩte. Kĩla mendekethya mũno nĩ president vamwe na atongoi angĩ silikalĩnĩ ya ũmũnthĩ maĩkĩĩthye nĩmamantha nzĩa sya kũtwaa, na mũno mũno kũsũngĩa mathĩna ala amũika maendee na ũkũlya. Ũndũ wa mbee nĩ kũmanthĩa amũika mawĩa na kũmantha myanya mbeange ya kũtethya amũika maũndũnĩ ma kĩũkwati. Nasya wasisya andũ ala mekũandamana nĩ mũika witũ, syana ila tũsyaĩte, na nengĩ na no mbaka mũsumbĩ ew'e kĩĩo kya syana isu, ew'e syo syĩasya ata, ekale nthĩ nasyo, amanye mathĩna moo, na ketha nĩ ũvoo wa kũandĩkana, nasya mũsumbĩ nĩwaisye nũkũ create employment kwa mũika ũyũ, na nĩasya syĩndũ imwe ta isu nĩsyo siendee na ũsukumĩĩa mũika. Kwoou nyie ndiũkũlya vatonyeka retirement, ĩvinda ya retirement yavika, yumw'e kwa myaka 60, yetwe 55, nĩ kana wĩse ĩthĩa mũsumbĩ nĩwatũmĩa mbesa alitayĩthya andũ aingĩ, nĩ kana naw'o mũika wambatange ũkwate mawĩa. Nũndũ watata ũsisya kwa ngelekany'o, ithyĩ tũsomethisye syana, na syana isu syĩ mĩsyĩ. Na nyie ũla mwana wakwa, wenda nyie nĩngamwĩkĩĩe kaosi kĩvuvu, kana ngamwony'e kũĩma vu mũũndanĩ, yu nyie ti nyie naĩle ũlitaya nĩ na myaka ĩsu yu nĩ nayo 55 kwa ngelekany'o, na ndiĩnũka mũsyĩ ndithi kũĩma, na ndithi kwĩkĩwa kaosi kĩvuvu nĩ kana nthũmũĩte, nake aikwata wĩa. Kwoou ndiũkũlya, vatonyeka silikalĩ ĩmanthĩe anake a mũika, na imantha solution wa kũmina thĩna ũũ ũendee, nĩ kana tũeke kwona tũyasya malĩ ĩno twĩ syĩndũ na malĩ na kwasya mathayũ ma syana sitũ. Ũu wĩ o vo, maenda ĩngĩ kana maitũla mũtĩ President William Ruto nthĩnĩ wa kwĩanĩsya mawatho make kwĩ ene nthĩ, na mũno mũno ma ũkwati mũnini, ala maweta kana maũndũ ta aya mayaĩsa ũvikĩwa kwĩanana na ũndũ President waweta. Sisya mũsumbĩ kwĩanana na maũndũ ala wawetete nĩ mayaaĩsa kwĩanĩa, na nengĩ nokyo ũkwona o nasyo syana ii siendee na ũsukumĩĩa, nũndũ ve syĩndũ syathiwe itaaoneka. Ta ithyĩ wana bodaboda nĩtwathĩtwe kũkĩlw'a, lakini wasisya, tiyaaĩsa kũkĩlw'a o na kũvika o na ũmũnthĩ, nũndũ ũka ũkethĩa mauta nĩmang'aĩie, tũmota tũũ spares nĩsyang'aĩie, kwoou o na tũikũvikĩa vala twathĩtwe nĩ mũsumbĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũilekany'a na maũvoo ma maandamano, aĩmi, na mũno isionĩ sya Mwingĩ ya ĩũlũ, nĩmakũlya silikalĩ ya katĩ na ila sya mũtiũũko o ũndũ ũmwe na makundi mate ma kĩsilikalĩ maĩkĩĩthye ũĩmi nĩwakwatwa mbau kĩsionĩ kĩĩ, na mũno kwĩsĩla kũmaseũvĩsya mĩlatĩ ya kĩw'ũ ta mĩng'eto na silanga. Aĩmi aa nĩmaweta kĩĩ ta kĩtonya kũtetheesya kũolanga ũkya kĩsionĩ kĩĩ kwĩsĩla kwĩkonĩa na ũĩmi wa ũnyithya o ũndũ ũmwe na ũĩthya wa indo. Lina Mũsangi na maũvoo. Maũndũ ma ũkui, ũtandĩthya na viasala kĩvathũkany'o moneka maendee o ta tene nthĩnĩ wa isio sya Kangundo, ũvathũkũnu na ũndũ maũndũ mevanĩĩwa ũmũnthĩ na kĩla kĩwetawa na amũika ta. Pauline Peter nĩ mũĩmi kĩsionĩ kya Kĩmangau wodinĩ ya Chesona, ũla waweta kana kĩsio kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna wa kĩw'ũ, na vala malasimĩkaa kũtambũka mĩendo mĩasa kũmanza kĩw'ũ, aweta kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩtũlĩte aĩmi ngoo kwĩkonĩa na ũĩmi wa ũng'ithya. Serikali ĩendee na kũtũtetheesya maũndũnĩ ta ma ũĩmi na kũtũtetheesya kũtũetee ona mbeũ, wĩthĩe no twaendeea na kũĩma na ũĩthi wa ngũkũ, wĩthĩe no maendee na kũtũtetheesya, nũndũ kũu kwitũ syĩndũ isu mũno mũno tũthũkũmanaa nasyo. Mũno mũno kũu kwitũ kwĩthĩawa na thĩna mũnene wa kĩw'ũ, nũndũ tũtembeaa kĩlomita around 10 kũyũtava kĩw'ũ ũsĩnĩ, na ũsĩ ti permanent, nĩ seasonal, nũng'alaa kĩla ĩvinda, na twĩthĩĩtwe na mwoo mwingĩ mũno wa kĩw'ũ. Tũkaĩ kuma kĩoko mbaka wĩoo tũitava kĩw'ũ, na ũkwĩthĩa ona maũndũ maingĩ twĩneeka ona mĩũndanĩ, twĩna prepare ĩvinda kya thano nĩtũthĩnaa mũno. Kwoou no tũkũlye serikali ĩla ĩvatonyeka ĩendee na ũtwĩnzĩa ndovoi na ithima mbingĩ, na ũtũkusĩsya kĩw'ũ kũla syĩ kĩlomita mbaasa, syĩtũetee vaa no, nĩ kana anga wĩthĩe masaa maingĩ twananga itwasyoka mĩũndanĩ, twasũvĩa mĩũnda yitũ, tweethĩa na ũĩthi mũseo, na indo sitũ saa ingĩ nĩsyĩkusaa ĩmwe wa kĩw'ũ mũnyalo, kwĩthĩa syĩnanyw'a kĩw'ũ kĩla kyaĩlĩlĩte na kĩanu. Ona ta syana ũkwĩthĩa ino syũteseka mũno. Nĩwaweta vakethwa na mĩradi ya kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ ta kĩtuma ene nthĩ mengĩ kwĩkonĩa na ũĩmi wa ũng'ithya wenda irrigated agriculture, na vala kĩĩ kĩtonya ũtetheesya kũolanga ũkya. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi wodinĩ ĩĩ ya Kyuso Josephat Maluki, vala waweta wodi ĩĩ ta ĩna mĩradi kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ yakwamie, na vala wathuthya serikali ĩkĩĩthye mĩradi ĩĩ nĩyasyũkw'a. Ĩĩ no kĩmina ũkya mwingĩ mũno, nũndũ ona mbũi sitũ syĩkusaa, na mĩmea yitũ mũno mũno yũmaa, na ona kũsyavya nũndũ wa ũlea kwĩthĩa twĩ na syĩndũ sya greens. Greens tũikwatwa ĩvinda ya mbua, na mbua yathela, tũũkwatwa nĩ mathĩna ma kwĩthĩa tũyona mboka nzithu nũndũ syumaa kũasa, na syoka sitesawa mbei ngalĩ, na andũ aingĩ metonya kũavodi kũsyĩthooa. Kwoou kethĩa itwetewe kĩw'ũ tũkambĩĩa kũnyithya ona ethĩa shamba ngunia, ũkethĩa kĩla mũndũ no avodi kũnyithasya mboka syĩmũtethya kĩkũyanĩ. Na twĩkũlya ũkethĩa voneka mbesa nũndũ kwĩna ndovoi syakwamie kũu, na kwĩna ithima syakwamie kũu syenzĩtwe nĩ Danida, Action Aid, ũkethĩa matũtetheesya kũvukũsya, kũsyũkya mĩnanda ĩsu, kũsyũkya ithima isu, matwĩka nesa. Kwĩ mĩrati yaindĩkie yenziwe nĩ community na yaindĩka. Ũkethĩa matũtetheesya kũvukũsya mĩnanda ĩsu matwĩka nesa. Na pia nĩtũkwona ve mashirika makũka kũu makwĩkĩa mĩng'eto. O ta ũu nĩwatũngie ikundi Emergency Locust Response Project mũvea kwa kwĩthĩa ĩnenganĩte imwe sya ikundi wodinĩ ĩĩ mbũi o ũndũ ũmwe na mbeũ ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya aĩmi. Nĩ kumana na kĩĩ vala aĩmi aa mathingĩlĩĩla kana ve na vata wa ũkwata mbau ũĩmi. Ta chairman wa Kyuso Ward, twĩtũnga mũvea, nĩtũnga mũvea nũndũ wa mũrati wa ngie. Ngie andũ nĩmew'ĩte impact, nĩmew'ĩte vaita wa mũrati ũũ, ũla coordinator waw'o nĩ Mũrage. Kwĩsĩla kauntinĩ ya Kitui na World Bank nĩmatũtethetye na andũ nũtiĩte maũmĩsya ala maĩ ma ngie, mũrati ũũ nũvoetie. Twendee twĩtala, tweteele mĩi ĩla myaka around 3, 4, twĩthĩa twĩ assured 100% kana ũkya nũkũnyiva mũno, nũndũ andũ ala me na mbũi makatetheeswa nĩ mbũi kũĩva fees, na makatetheeswa nĩ mbũi kwĩtetheesya mo mbene. Kwĩmbawa ikundi sitũ no kũmine ũkya, na no kũmine ĩla yĩtawa dependency syndrome. Nĩ kwĩthĩa andũ asu kwanza kũmaempower kwa kũmasomethya kwa nzĩa ya kũmanenga i syĩndũ nĩ kana wĩse kwĩthĩa maitũmĩa mo multiply, no kũmaempower mũno. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.